para UMKM. Luar biasa antusias para penonton. Inilah Bapak Ibu salah satu ajang adu nyali menyalurkan wadah-wadah positif anak-anak motor. Disinilah tempatnya. Semoga apa yang dicita-citakan mereka bisa terwujud, bisa ikut balapan resmi, nggak main liaran lagi. Inilah, semoga ada desa lain yang ikut menyelenggarakan agar kegiatan positif ini terus bisa dilanjutkan. Sekali lagi 15 menit ke jangan lupa like, komen, subscribe. Reman Pondok Kopi lur. Angel. YouTube Pak. Masuk YouTube. Anton 061 Anton Mitra tadi. Boleh jual karcis loh. Dek subuh gratis. Kecilin dikit tolong. Tolong nanti krunya ikut bantu di garis finish. Dicatat juga pembalapnya lolos ke dapat juara apa enggak. Oke. Baik, bisa kita mulai. Silakan engine on, Mas. Baik, kita saksikan bersama di race ke-10 babak final menurut pembalap. 7 starter sudah berada di depan kita semua. Siapakah manusia tercepat? 3 manusia tercepat pada kelas ini. Panitia. Suhu konten kreator lur. Oke. Siap. Baik, para Bapak Ibu penonton semuanya sudah ada di sirkuit ini ya. 6 pembalap sudah berada di garis start. Berapakah putaran yang akan dia lewati? Kita lihat bersama. Panitia sedang mengambil papan race. 5 putaran yang akan dilalui para pembalap di babak final ini. 15 detik. Sudah dilepaskan. Luar biasa. Bapak Ibu tolong anaknya dikondisikan Bu, jangan sampai masuk lintasan. Sekali lagi anaknya jangan sampai masuk lintasan.
bersama di putaran pertama ini. Siapakah manusia? Apa yang terjadi di luar sana para penonton? Seru pokoknya. Wis angel kok. Oh, apa yang terjadi? Motor, pengen heboh ya iki lho. Boleh Mas, ya Mas. Libur sih. Bolo ngarit tanggal nonton kau Mas. Wih. Pokoknya penontonnya lo do heboh deh. Wah, neng bodi mar, sangat temun nah. Lalu mures mono motornya mati. Lah malah mati, Pit. Cepat mendapat deh. Ayo Mas Blondo.
tolong disetorkan ke meja panitia. Kita masuk undian dulu. Sekali lagi, panitia praktek nomor undian tolong diangkat.